Chinlung Today thuthang rak ngaitu nan zaten cibai. Tuini April ni 11 zing lamah thuthang thannak kan nei sal ding ih a cem tiang in rak thlir sak dingin kan lo sawm. Kan thuthang pawl cu ralhrang ṭuan ding dan ruangah Malaysia ih um Myanmar mino pawl in harnak an tong. Ralhrang ih kapmi ralthuam tum ruangah Paupeng ah hriamhma ngah minung pahnih an um ih inn 98 a kangral. Ralhrang in Tlangzawl khuami pawl pawṭa an suai ih tualsungmi pakhat an kap that. Myanmar raltlan minung 100,000 cohlan dingin Thailand cozah in timtuahnak an nei timi le April ni 10 ih kah awknak ah ralhrang minung 14 an nunnak a liam thu pawl an si ding. Kan thuthang ah kan lut cih mai ding. Ralhrang ṭuan ding dan ruangah Malaysia ih um Myanmar mino pawl in harsatnak an tong. Ralhrang in lo thei lo ih ralkap ṭuan ding dan an tuah ihsin Myanmar ramsung mino tamzet Malaysia le Thailand ram ih tlansuak an tam bik, tiin RFA thuthang cun an tarlang. Malaysia ram ih feh mino tam sawn cu dan lo ih fehsuak an tam vekin hnaṭuan ngah ding a har, tiah Malaysia ih um Myanmar mi pakhat cun a sim. A thawk ahcun Taiwan ram feh dingin timlamnak kan rak nei ih kum cem lam ih feh ding a si ruangah ralhrang ṭuan ding phangin Malaysia ram ah kan tlansuak. Kan rualpi hrekkhat khal ralhrang pawl ih kaihmi an um. Malaysia ram kan thlen hnuah hnaṭuan ding hawl in kan vak rero nain dan lo ih lut kan si ruangah passport kan nei lo. Curuangah hnaṭuan ngah a har, tiin simfiangnak a nei. Dan lo ih lut mino an tam ruangah hnaṭuan nei lo an tam ih Malaysia ram sungah kaih tongin Myanmar ram ih an kuat tlun sal ding khal an phang zet. Lo thei lo ih ralkap ṭuan kan duh lo ruangah Malaysia ram ah kan ra tlansuak ih hitawk khalah hna a ngam cuang lo, tiin Malaysia ih um Myanmar nunau pakhat cun a sim. Malaysia ram sungah dan loin kan lut ih kan him lo. Nitin te Malay operasi pawl in zohfelnak an nei ṭheu. Malaysia ram sung ih um UNHCR in harsatnak tong, asylum seeker card nei pawl khal kaihmi an nei. Cuvek ruangah kannih hrangah a him lo deuhdeuh. Harsatnak a tam zet ih kaih tong an tam ruangah vahsuah khalah kan ralring zet. Dan lo ih lut hrangah hnaṭuan a har vekin hnaṭuan nei lo hrangah paisa lut a um lo cun harsatnak a tam, tiin simfiangnak a nei. 2023 December thla thawk ihsin Malaysia ram sungah operasi cangvaihnak a um ṭheu ih dan lo ih lut ramlengmi tamzet an kaih thu Malaysia palik cun an tarlang. Myanmar rammi telin ram dangdang ihsin Malaysia ram ih um harsatnak tong minung 12,000 lenglo kaih tong an um zo, tiin HRW cun March ni 5 ah ca an suah. Dan lo ih Malaysia ram sung lut kaih tong pawl cu rampi ih an neihmi dan hrampi vekin a tam bik kum 3 sung thawngthlak an si hnuah anmah ih ram ciar ih kuat tlung sal ding an si. Malaysia ram ih um Myanmar mi pawl bawm ṭheutu MWOM ih ṭuanvo neitu pakhat cun Malay cozah in minung tamzet an kaih ruangah mino pawl hrang a him lo, tiin an sim. Hitawk ih um minung tam sawn cu dan lo ih lut an si. An hrangah a him lo zet ih hnaṭuan nei lo khal minung an tam zet. Hmun dangdang ah operasi pawl an cangvai, tiah a sim. Lo thei lo ih ralkap ṭuan ding dan ruangah private tlawng siam ah hnaṭuan colhsan ih Malaysia ram ih feh pakhat cu Malay cozah in Myanmar ram ih an kuat sal ding an phang zet. Hnaṭuan nei pawl khal kan vak suak ding cun lamzin nasa tein kan hel. Zing lamah ṭih a nung cuang ih Malaysia palik in in kaih pang asile Myanmar ram ah in kuat tlung sal ding ti a phan um. Tui dinhmun ah Myanmar ram sung ih kir sal ding cu a ol lo zet. Dan lo ih lut an kaih ngahmi pawl hnenah sumpai an dil ih ram sung ih mah tein kir sal ding asile thawng an thlak lo ding thu Malaysia cozah cun March thla sungah theihternak an rak nei. Malaysia ram sungah Myanmar mi 300,000 lenglo an um, tiin Malaysia ih um Myanmar pawl kom cun an sim. Malaysia ram ih um UNHCR Refugee Agency in 2024 February thlacem ih an cazin lakkhawmmi sungah UN diltu minung 190,000 kiangkap an um ih, cumi lak ihsin 160,000 lenglo cu Kawlram mi an si. Lo thei lo ih ralkap ṭuan ding dan cu April thla ah minung 5,000 kan la ding, tiin ralhrang lam cun an sim ih, a ṭuan lo an um asile kum 5 sung thawngthlak an si ding, tiin ca an suah. Ralhrang ih kapmi ralthuam tum ruangah Paupeng ah hriamhma ngah minung pahnih an um ih inn 98 a kangral. Magway ramṭhen Paupeng Shalom khuasung ah ralhrang pawl in ralthuam tum an kap suak ih tualsungmi pahnih hriamhma ngah in khuasung inn 98 a kangral, tiah Paupeng mipi kilhimtu lam cun an sim. April ni 5 zanlam ihsin Paupeng nisuahnak lamah ralhrang pawl in ralthuam nasa zetin an kap suak ih tualsungmi hriamtuar minung pahnih le khuasung inn 98 a kangral. Pauk peng nisuahnak lam ih um Shwehlan khuasung ah ralhrang pawl in cangvaihnak an nei rero ih tualsungmi pawl in bomnak an ṭul zet. Tuihni tiangah khuasung inn 98 a kangral zo ih April ni 5 ih ralthuam tum ralhrang in an kap ruangah tualsungmi minung pahnih in hriamhma an ngah, tiin Pauk peng mipi kilhimtu sungtel pakhat cun Khit Thit Thuthang ah a sim. Tui dinhmun ah Shwehlan khuasung le a kiangkap tualsungmi pawl in ei in an tlasam ih ralhrang pawl in cangvaihnak an nei rero thu thei a si. Myanmar ram sung buainak ruangah ralhrang in rampi thuneihnak an lak ihsin 2024 March ni 19 tiang raltlan minung zaten 2.8 million lenglo an um zo, tiin UNOCHA cun April ni 4 ah an tarlang. Ralhrang in Tlangzawl khuasungmi pawl pawṭa an suai ih tualsungmi pakhat an kap that. Kali peng Tahan le Panchawng lamzin par ih um Tlangzawl khua ah ralhrang in tualsungmi pawl cu April ni 5 ah pawṭa an suai ih tualsungmi pakhat an kap that, tiin Zalen Thuthang ih tarlanmi sungin thei a si. Ralhrang pawl ih an kah thahmi Tlangzawl tualsungmi pakhat cu kum 44 ih upa Pu Thang Tin Zam a si ih a awm ah cerek in voi li an ngah. Ralhrang pawl cu April ni 5 zinglam ah Vaphai khuasung ih mipi ralkap umhmun la dingin lamzin mipi veivak pawl khal an kai. Cuih an kaihmi pawl cu sun nazi 2 hrawngah Tahan lamah an thlah sal nain minung panga cu ralhrang in pawṭa an suai. Cuih minung panga lakah lunglam natnak nei Pu Thang Tin Zam khal a tel ih a thin a phan ruangah a tlansuak. A dunglam ihsin ralhrang pawl in an kap ih voikhat a run tho sal nain ralhrang pawl cun an kap bet. A dang minung pali cu April ni 10 ah ralhrang in an thlah sal, tiin thei a si. A ruang cu April ni 6 zinglam ah khuasung ah an hmu nain Vaphai lilawn ih umhmun khuar ralhrang pawl in a ruak latu pawl an rak kap ruangah sun hnuah a ruang cu muka thawn tuam in an la suak thei. Cumi hnuah Tahan thlanmual ah phum a si, tiin Zalen Thuthang ih tarlanmi sungin thei a si. Tui dinhmun ah Kali peng nitlaknak saklam hmun ih um tualsungmi pawl ral an tlan ih April ni 10 sun ahcun kah awknak thawmvang thei ding a um lo. MFP in April ni 9 ih an tarlanmi sungah ralhrang pawl cangvaihnak Kali peng ni kua sungah tualsungmi minung panga an nunnak a liam ih hriamhma ngah minung 10 an um. Cuih hleiah 2024 February ni 29 ihsin Kali peng sung ih kah awknak suakmi ruangah tualsungmi minung 50 lenglo an nunnak a liam zo, tiin an tarlang. Myanmar raltlan minung 100,000 cohlang dingin Thailand cozah in timtuahnak an nei. Myanmar le Thailand ramri Myawaddy khuapi ih kah awknak a suah ruangah Myanmar raltlan minung 100,000 cohlang dingin timtuahnak kan nei, tiah Thailand ramleng wanci cun a sim. Tui dinhmun ah Thailand ram sung hmunhimnak ah Myanmar mi raltlan minung 100,000 hrawng an um, tiah a sim. Thailand ram cu UN refugee thawn a pehparmi cakhen ngantu lakah an tel lo ih Thailand ram sung ih um Kawlram mi hnaṭuan le raltlan pawl cu cozah in an zoh dan a bang aw. Myanmar Thailand ramri gate khal an ong ih 2023 hnakin zatek 30 sumdawnnak tlaklam a pan. Myanmar thuhla thawn pehpar in Thailand wanci khal a thin a phan thu thei a si. 1980 kum khalah Thailand cozah cun Myanmar raltlan tamzet an ram sung ih um thei dingin siannak an rak pek thu Irrawaddy Times ih tarlanmi sungin thei a si. April ni 10 ih kah awknak ah ralhrang minung 14 an nunnak a liam. Mizan April ni 10, ramsung huap ih kah awknak thlengmi sungah ralhrang lam minung 14 an nunnak a liam ih ralhrang minung pali mipi ralkap kut ah an pe aw. Mipi kilhimtu lam ihsin nunnak liam le hriamtuar an um lo thu thei a si. Mizan April ni 10, Magway ramṭhen Yesagyo ih kah awknak ah ralhrang lam minung pasarih an thi ih Magway ramṭhen Pakokku peng sung thotho ah ralhrang minung pahnih mipi ralkap lamah an pe aw. Sagaing ramṭhen Chaung U peng ih kah awknak ah ralhrang minung pathum an thi ih Sagaing ramṭhen Myinmu peng ih kah awknak khalah ralhrang minung pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Ayadaw khuapi sung ih kah awknak ah ralhrang lam minung pakhat an nunnak a liam ih Tanintharyi ramṭhen Launglon peng ih kah awknak ah ralhrang lam minung pakhat a nunnak a liam. Karen ramkulh Kawkareik ih kah awknak ah ralhrang minung pahnih mipi ralkap hnenah an pe aw ih mipi ralkap lam ihsin nunnak liam le hriamtuar an um lo thu thei a si. Hi hmuah hi tuiṭum ih kan run tarlan theimi thuthang pawl cu an si. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi.